İnşallah dindar bir gençlik, dindar bir nesil sizin ellerinizde yetişecek. Bunu başardığımız takdirde işte çarşıda, sokakta, pazarda o zaman tinercisini Allah'ın izniyle görmeyiz. İşte o zaman hırsızını Allah'ın izniyle görmeyiz. Veya minimize ederiz. Alkolikleri görmeyiz. Niye? Çünkü dindar gençlik bilecek ki alkol haramdır. Dolayısıyla o yola tevessül etmeyecek. Ve bu konularda atılacak adımlarla dindar neslin olduğu bir ülkede ben inanıyorum ki tüm manevi değerler bir anda yüksek bir sıçrama yapacak ve birbirini Allah için seven bir millet ortaya çıkacaktır. Menfaat için değil, makam mevki için değil. İşte bunu siz sağlayacaksınız. Bize de İmam Hatip Okulu'nda benim bir İngilizce hocam vardı. Dedi ki bir gün siz dedi buraya cenaze yıkamak için mi geldiniz? Bize böyle söylediler. Tabii hep kendi kendimize zaman zaman ağlardık, zaman zaman kahrederdik. Biz de tabii zaman geldi çünkü bizim sınıflarımızda o zaman evli olan abilerimiz vardı. Ben ilkokuldan çıkmışım, direkt olarak İmam Hatip'e gelmişim. Bir gün bir tanesi böyle yürekli çıktı, aynen şu ifadeyi kullandı. Öğretmenim, öğretmenim dedi. Ben dedi gelecekte bu ülkeye en ideal hizmeti nasıl verebilirim? Onun için İmam Hatip'i seçtim dedi. Ve bizim içimizden doktoru da çıktı, mühendisi de çıktı, hakimi de çıktı, savcısı da çıktı, elhamdülillah Cumhurbaşkanı da çıktı. इंशाअल्लाह दीनदार नौजवान दीनदार नस्ल आपके हाथों परवान चढ़ेगी। Bunu başardığımız takdirde अगर हम इसमें कामयाब हो गए तो बाजार, सड़क और मार्केट में अल्लाह के इज़्न से इस वक्त मिलावट नहीं हुआ करेगी। İşte o zaman तब अल्लाह के इज़्न से चोरी नहीं देखेंगे या कम देखेंगे। veya minimize ederiz. Alkolikleri पीने वाले नहीं देखेंगे। भला कैसे? क्योंकि दीनदार नौजवान जानेंगे कि अल्कोहल हराम है, dolayısıyla o इसलिए वो इस रास्ते को इख्तियार नहीं करेंगे। ve bu konularda और इस हवाले से उठाए जाने वाले इकदामात से एक दीनदार नस्ल रखने वाला मुल्क वजूद में आएगा। मुझे यकीन है कि तमाम मानवी इकदार एक वक्त पर इंतहाई बुलंदी पर बराजमान होंगी और अल्लाह के लिए एक दूसरे से मोहब्बत करने वाली एक मिल्लत खड़ी हो जाएगी। millet ortaya çıkacaktır. Menfaat için değil, मफादात के लिए नहीं, mevki için किसी मकाम और मौका के लिए नहीं, इसे आप लोग यकीनी बनाओगे। bize de इमाम हातिब स्कूल में मेरे एक अंग्रेजी उस्ताद थे, कहते कि bir gün आप यहाँ मुर्दे नहलाने के लिए आए हो क्या? için mi geldiniz? हमें ऐसे कहते थे। Bize böyle söylediler. Tabii hep हकीकत में हम वक्तन फवक्तन अपने आप में रोते थे, परेशान होते थे। zaman zaman kahrederdik. Biz de tabii हकीकतन हमारा अभी अरसा हो गया। हमारी क्लास में उस वक्त शादीशुदा बड़े भाई भी थे। मैं प्राइमरी स्कूल से सीधा इमाम हातिब स्कूल में आया था। एक दिन मेरी हिम्मत बढ़ी और मैंने ये जवाब दे दिया। जब मेरे उस्ताद ने कहा, öğretmenim, öğretmenim dedi. Ben dedi ki मैंने जवाब दिया कि मुस्तकबिल में इस मुल्क की मैं कैसे मिसाली खिदमत कर सकता हूँ। için İmam Hatip इस वजह से मैं इमाम हातिब स्कूल को चुना है। ve bizim içimizde हम में से डॉक्टर, इंजीनियर, जज बने और अल्हम्दुलिल्लाह सदर भी बना। savcısı da çıktı, elhamdülillah Cumhurbaşkanı da çıktı.